Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mkulu wa mbali yotsutsa mchithunzimo mutha kuona ndithu kufika kwa majaji motsogozedwa ndi Deputy Chief Justice Lovemore Chikopa komanso majaji osiyanasiyana mutha kuona ndithu omwe tikudziwa Jabalide ali pa ndipito umene wa majaji ena osiyanasiyana onsewo omwe akupita kumeneko. Tikuonanso Ajin Kaira pamenepo kuchokera ku Blantyre Registry komanso ena ni makalaliki omwe ali nawo pa mdipito umenewo, kuonanso alembi ochokera ndithu ku mabwalo onsewa kudzafuna kuchitira umboni kulankhula koyamba kudzera ku nyumba ya malamulo kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur P. Chamutharika. Ndiye tiliso ndi chiyembekezo kuti tidziwe ndiye tikhale tikubwera pano ndi mafumu, tikhale tikubwera pano ndi akatswiri azachuma, tikhale tikubwera pano ndi akatswiri azaulamuliro wabwino onsewo kuti kodi atiuze chiyembekezo chawo ndi chotani. Mafumu tibwera nawo pano kuchokera ku mabungwe osiyanasiyana tibwereso pano ndaona ndithu mchithunzimo mukubweranso nzanga Dickson Chifwati Gondwe. Ukuona mchithunzimo Enoch Chihana kufika malo ano amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana. Ndamene ndithu kufika malo ano mene nafotokozera kwambiri kuja kuti ndi tsiku limene kubwere ndithu adindo osiyanasiyana achiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika komanso nduna zaboma. Nde wina tingomva kuchokera kwa chimwaza naonaje azaulimi amenewo alona chimwaza ndikulandireni. Atokoza kwambiri Alex. Kubwera kwanu kuti kuno ndiye kuti mukuyembekezera kuti china chake chituluka pakamwa pa mtsogoleri wa dziko lino chokhudzana kumbali ya ulimi, inu ndikatswiri kumbali imene. Ndizoonadi monga tikudziwa kuti panopa padusa miyezi 6 pangire ni budget ndeno boma ili labwerano mkatikati mwa budget ya 2024-2025 ndeno kuchokera kulimi chimene tufuna timve ndiyonera kuti boma ili lili ndi mfundo zake zimene adafotokozera Malawi nthawi ya kampeni kuti no akwena kuti achite zimenezo kuti no dziko la Malawi tikhale odzidalira pa nkhani ya chakudya komanso chuma. Ndeno mmene parliament ikutseguliridwa chifukwa nyumba ino ndi nyumba yofunikira kwambiri, ndi nyumba imene imavomereza ndalama kupita ku maunduna. Dzulo taona kuti pafupi cabinet yonse sopano yakhazikitsidwa kusonyeza kuti no ndalama zimene nduna zimene zigwiritsa ntchito ni ndalama zimene nyumba inoyo idavomereza. Ndiyeno panopa pali zinthu zingapo zimene tikufuna kuti timve kuchokera kwa mtsogoleri. Tikudziwa bwinobwino kuti no Amalawi pafupi 4 million ali pa chiopsezo cha njala, 6 million akunena kuti ali ndi chakudya koma chochepa kwambiri. Ndipo ripoti la imvaki likunena kuti kuchoka Oktoba ukafika March 2026 Amalawi amenewa akwena kuti athandiziwe chakudya. Tikudziwa bwinobwino kuti no sabata lapita mtsogoleri wa dziko lino anafotokozerapo koma tikukhulupirira kuti leronso ndi kuti atsindika kuti ndi mapulani anje amene boma lili nawo kuti no Amalawi apeze chakudya ndicho linga chona kuti no chiopsezo cha njala chikhale chochepa. Komanso amene amalumbirisa nduna ziwiri masabata awiri apitawa anatsindika nkhani yofuna kuutukula ulimi zichatimati kupanga commercialize. Chifukwa chake no ananena kuti ndasankha nduna ya zamalonda komanso yolimbikisa mafakitale kuti no zimene timalima ngati dziko tikwanise kudzikonza kuti tigulitse kunja, tikagulitsa kunja ndi kuti tipeze ndalama zichatimati forex. Tikukhulupirira kuti no leronso mtsogoleri atsindika pa gawo limeneli. Komanso ananena kuti kulimiku nkhani ngati za mega farm ndi ndondomeko yabwino kwambiri chifukwa mega farm ithandizira kuti no dziko la Malawi tizitha kukolola zochuluka. Panopa tili ndi nkhokwe zochuluka kulutchenza, ku Mzimba, ku Kanengo, ku Mangochi, koma nkhokwe zimenezi zilibe chimanga chokwanira, zilibe zakudya zochuluka zimene zotipasa chithunzithunzi chonena kuti titakhala kuti tikumalima mwa ndondomeko ndi kumakolola zochuluka ndiye kuti no titha kumakwanisa kumadzidyesa tokha. Onani anzathu pa Zambia pomwepo tikupita kwa maneba kumakagula chimanga. Zambia kunchinji climate yake yofanana, nyengo yake yofanana, mvula yofanana, nthaka yofanana, komano anzathu akolola ife sitinakolole ndondomeko zake zomwezi. Ndiye ndikukhulupirira kuti no mtsogoleri wa dziko lino lero akamatsegulira nyumba ya malamulo ndiye kuti atsindika zakufunika koyendesa bwino ndondomeko za mega farm initiative. Panopa tukamba pano ndi October 31 ndiye kuti no mwezi ukubwerawo ndi November. Panopa ndiye kuti mvula ikhala kuti no ikubwera. Kodi boma laika ndondomeko zotani zokhuza affordable input program
kodi boma laika ndondomeko zotani zokhuza nifi, kodi boma laika ndondomeko zotani zokhuza mega farm initiative, kodi boma laika ndondomeko zotani kuti no amalawi athe kulandira chakudya mosasemphana mpaka kufikira malichi. Zimenezi ndi zimene tifuna kuti timve, chifukwa mvula ikayamba alimi afuna kuti no apeze fertilizer, alimi afuna kuti apeze mbewu, alimi akuyenera kuti no ndochepekedwa akuyenera kuti apeze chakudya. Zinthu ngati zimenezo ndi zimene tikufuna kuti timve kuchokera ku nyumba imeneyi. Komanso akunena kuti mtsogoleri wa dziko lino akangoti watsegulira ndikuti aphungu a nyumba ya malamulo apitiriza zokambirana zawo mid-year budget manena kuti iteka 6 months yatha kwatsalanso miyezi ina. Ndi pamenepo ndi pamene tifuna timve kuti kodi ndi mmene tayendera miyezi 6 yapitayi ndi miyezi 6 imene yatsalayi pa nkhani ya ulimi, kodi mwina pakhalanso kukonza kuzipita uku ndalama izi zichokera kuzipita uku cholinga nchotena kuti no Malawi 8 trillion pompati mwina ikhoza kukwera itakwera kapena kungochotsano ku mavoti ena kuponyano kwina ngati pano patukamba kwambiri nkhani ya fertilizer ndi chakudya. Zinthu ziwiri izi ndi zimene amalawi akufuna kuti no zikhale ngati zili pa priority number 1. Ndiyeno kuti timpeze fertilizer msanga wa subsidy tikuyenera kuti tani pafunika kuwonjezera ndalama, pafunika mwina kukamba ndi abwenzi amene amatithandiza. Zinthu ngati zimene zinthu zimene aphungu amene akuyamba zokambirana mwezi umene ukubwerawo aonesese kuti no chidwi chako kwambiri chikhale pa chakudya, chidwi chako kwambiri chikhale pa fertilizer, kuti no Malawi akuyenera kuti no alime mwandondomeko kuti chaka chamawa Alex tizakhale tikukamba zina tisazakambenso nkhani za njala ngati mmene zilili panopa. Chabwino amene mukutionera pakanema wa Zodiac awa ndi Leonard Chimwaza amene mukutimvera mawu mamvawa ndi Leonard Chimwaza. Iwowa ndi katswiri pa nkhani zokhudzana ndi ulimi. Iwowa ali ndi chiyembekezo m'magawo angapo ndithu okhudzana ndi ulimi, kukuza ndithu zokolola phwamwamwa, komanso akuona kuti ayi mpofunika kuti magawo akhalenso ndithu ndi zina. Ndiye pano ndipitirize kuyankhula nawo Achimwaza, koma ndimafuna kuti ndingokuonetsani mkati pang'ono chifukwa ndikuti kufika kwa achihana mkatimu kwadzitsanso chimwemwe ndi msangala mmene mukuoneramo kuti akupereka chanza kwa osiyanasiyana ndithu kusonyeza kuti iyayi afika ndithu ndipo zonse zili mchimake. Ife tikhale tikupitirizabe kucheza ndi Achimwaza. Achimwaza mukuti mukuyembekezera zingapo. One other critical thing chimene tinamvako ndi boma lomwe langochoka posted pompali ndilonena kuti fertilizer anatagulitsa 90,000 ngakhale kuti panalibe chilichonse chotsimikizira izo. Komabe mwina tisunthe tikuona mchithuzi mukuti kukubwera mai Jane Ansah, vice president wa dziko lino la Malawi, kufika ndithu ku nyumba ino ya malamulo nawonso akhale akuyembekezera kuti amve ziwiri zitatu kuchokera ndithu kwa mtsogoleri wa dziko linoyu. Iwowa ndithu kunalinso nawo kofunika kuti akhale kuno pomwe nyumba ya malamulo ikitakambiranenso gawo lina la chuma cha dziko lino, komanso kupitiritsanso kuti kodi masomphenya achipani chimene cha DPP akhale wotani pozindikira kuti iyayi tsopano chalowa chili ndi masomphenya ake, manifesto ake. Ni manena Achimwaza kunena kuti ananena za fertilizer 90,000 sizinasongole chifukwa boma la sintha, komano ndondomeko za chuma tikukumbukira tinabweranso kuno pomwe timadzamvera kuti kodi budget iyende motani. Munakambidwamo za AIP ndi nduna pa nthawiyo chifukwa budget ndiyo mwana bweretsa a Simplex Chichola Banda. Chiyembekezo chanu cha AIP nchotani, komanso kuti maganizo anu kodi AIP ndiyoyenera kuyipitiriza mene ililimu kapena ngoyenera kuti ayifinye apo ndi apo? Tinene pano kuti takhala tikufotokozera kunena kuti affordable input program ndi program yabwino chifukwa imathandizira alimi ang'onoang'ono kuti apeze zipangizo ngati fertilizer komanso mbewu zimene mwina iwo sangathe kuzipeza. Komano chimene chimalakwika kwambiri nchonena kuti AIP payokha imatsindika kwa alimi ang'onoang'ono. Mapeto ake chimene chimachitika nchonena kuti no alimi ang'onoang'ono aja amapeza kuti mwina ena akapeza fertilizer amagulitsa, komanso ngakhale boma likafuna kuti lipereke fertilizer komanso mbewu zotsika mtengo zimapereka mochedwa. Zimenezi zimapangisa kunena kuti no AIP isaoneke phindu lake. Ndiyadakhala tunena kuti bwanji tiyipangenso reform kapena tiyikonzenso AIP kuti no munjira ina ithandizire kuti no zipangizo za ulimi zizipezeka munthawi yabwino komanso alimi azizigwiritsa ntchito bwino. So tikukhulupirira kuti no ndondomeko zimenezo ndi zimene zithandizire kuti AIP ithe kukonzedwanso. Pa nkhani ya fertilizer wa 90,000 tinene pano kuti ndi khumbo la
Malawi wina aliyense kuti no adzimugula fertilizer mochipa kwambiri mwina 50,000 kumene komano tikudziwa bwinobwino kuti kuno ku Malawi sitipanga fertilizer komanso chimene chimapangisa kuti fertilizer akwere mtengo kwambiri nkhani yake ndi imodzi ndi nkhani ya forex chifukwa makampani amene amaitanisa fertilizer ochokera kunja amanenetsa unena kuti iwowo nkovuta kuti no mwina fertilizer akathe kupezeka pa mtengo wotsika pokhala kuti no ndalama zimene amagwirisira ntchito mwina amazipeza pa black market ndiye mwina titakonza kayi vuto la forex ndi kuti no makampani aja adzikwanisa kumaitanisa fertilizer ochuluka so tikapanga improve supply ya fertilizer ndiye kuti no nkhani ya mitengo itanokhala yomverera ndiye chofunikira kwambiri boma ili likuyenera kutsindika kwambiri pa nkhani ya forex ikakonzeka ndiye kuti importation ya fertilizer itokhala bwino so AIB ndofunika kuiona fertilizer mbewu alimadzilandira mu nthawi yabwino wopindula zikhala Malawi wochepekedwa enieni komanso amalawi wochepekedwa amene angapindule ku AIP akhale onena kuti no akapeza fertilizer amugwirise ntchito bwino kuti akachamawa tizakambe nkhani zina osatiso za njala. Alright, achimwaza zimwe potenga nthawi kuti tilankhulane musanafike mkatimo. Tathokoza kwambiri Alex tikumananso kumapeto awa ndi achimwaza Leonard Chimwaza iwo andikatswiri pa nkhani za ndithu za ulimi kungoyankhulapo ziwiri zitatu zomwe akuyembekezera kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso chipani chimene cha Democratic Progressive DPP pano ni mwina nezanga Dickson Chivati Gondwe ndinamuona anali ndi Elia Zulu ochokera ku AFDEP. Dickson mwina tango tifotokozera kuti kodi mukambe motani inu ndikuona mkatimo koma ajena sana onso atafika apezeka moni ndithu ukuperekedwa kwa ajena sa ndaonanso ajihana mkatimo komabe ndakuona nda Elia Zulu aku AFDEP mwina nkufuna kucheza nawo. Chabwino ndi tundi mene tikuchitira kuchokera kuno ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe kumene mtsogoleri wa dziko lino apita mthalika akhale akutsegulira zokambirana za nyumba imene izachinamba 52 mene wafotokozera Alex tikhale tukuyeza ndi anthu osiyanasiyana amene somamvera makamaka kuchokera kwa Leonard Chimwaza katswiri pa nkhani za ulimi kufotokozaponso zina ndi zina zimene akuyembekeza pamene nyumba ya malamulo ikhala ndithu ikuyamba zokambirana za mtsogoleri atsegulire lero koma zonse bwino lomwe ndikuti lolemba likudzali pamene ndithu akhala ndithu akuyamba ndondomeko imeneyi ya zokambirana za nyumba imeneyi. Ndaitane Elia Zulu kuchokera kwa AFDEP amene ndithu tikhalenso tikumva kuchokera kwa iwo makamakanso chiyembekezo chawo pamene tikamba kuti nyumba imeneyi akuyitsekulira tsiku lalo takulandirani pano paso. Zikoma kwambiri chimwe. Chabwino mwina kwa inu ngati bunge la AFDEP mwina chiyembekezo chanu ndi chotani pamene tikamba kuti nyumba ya malamulo akuyitsekulira tsiku lalo? Ifeyo ngati ntchito yathu kwenikweni ndi akafukufuku kuongolera kuti kodi zinthu ziziyenda bwanji nde nthawi iliyonse imene yoti kubwera boma latsopano umakhala ngati mwayi mdziko onena kuti musinthe mupange reset zinthu kunena kuti zimene sizimayenda kuti tizisinthe bwanji kuti ziyende bwino. Amalawi sikuti anenaso mokayika anena kuti sikuti afuna kusintha atsogoleri chabe afuna miyoyo yawo isinthe nde ife kuona kutsegulira panopa tufuna timve kuti koda president atibweretsera zotani. Tinayiona inde manifesto ya DPP ija koma mudziwa manifesto amalembedwa kuti mwina musanakhala kuti mwalowa mboma mmaona ano kuti mboma muli ndalama zingati kodi titani ndi atamapanga kuti aonenso kuti ma priority wapange reset motani. Ifeyo tili pano kuti tithandize monga anthu opanga kafukufuku kuti kodi titha kuwathandiza motani kuti ma priorities amene apangewa akhale onena kuti asinthe mu moyo wa anthu Malawi muno. Anthu afuna ntchito, anthu afuna chakudya, anthu afuna magetsi azikhalapo, magetsiso apitirire ku midziko, anthu afuna onena kuti za forex zizithe ndi mavuto ena amene tili nawo. Nde ifeyo tili ndi chidwi kuti timve kuti kodi president ma priority wapanga seti motani nde ifeyo ngati akafukufuku tingathandize motani kuti zimene zozo pasamakhaleso kuononga ndalama kuti mwina zinthu zoti sizikugwira ntchito kumango zipitirizabe pakhale kunena kuti tionetsetse kuti ndalama iliyonse imene ikupita mchitukuko izibweretsadi kukwera mwamba kwa miyoyo ya Malawi. Chabwino Amalawi amene akutitsatira pano nthawi zambiri pamakhala kudandaula kuti kafukufuku samagwira ntchito kwenikweni kafukufuku achitika kwa mwina nkhani yokhudza kukwanitsa zina zimene kafukufuku amachita mwina mungawunikire motani. Ifeyo ngati akafukufuku ntchito yathu ndionetsetsa kuti anthu atamapanga ma decision bomamo kuti kaya kudapa tigwiritse ntchito yotani kuti tithetse njala kuti tibweretse forex titani
kafukufuku jamathandiza kuonetsa njira zosiyana-siyana zimene zingabweretse phindu lambiri mdziko. Nde kafukufuku anthu ambiri amanena adi kuti sagwira ntchito koma nkosatheka kuti boma lingapite patsogolo popanda kafukufuku chifukwa kuti ndalama zilipo zochepa kuti mudziwe kuti kodi chimene chingathandiza anthu ambiri ndi chiti komanso zinthu zija amazipanga implement kodi chimene chikugwira ntchito yeniyeni ndi chiti ndi zimenezo zimafunika kafukufuku poseposepo. Nde ifeyo chimene tikupempha ngati mabungwe akafukufuku ndizoona kuti tigwire ntchito limodzi ndi amboma kuli anthu kuma university kuli anthu ama research centers ena komanso ama development partners ambiri ali kuno amapanga kafukufuku nde tigwiritse ntchito kuti tisamangopanga zinthu chifukwa mwina tinanena kuti tizapanga izi mwina kuma political rally kuja koma tipange zinthu tizisinkheso zinthu zitione kuti kodi chimene chingathandize kwambiri chimene chingagwire ntchito kutukula miyoyo ya Malawi ndi chiti. Briefly in English. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.